Спортпа туслашакан сусӑрсен йышӗ те юлашки вӑхӑтра ӳсет. Бочча енӗпе пӗртан майсем кубок кӑҫал иккӗмӗш ҫул иртет. Хӑвӑн мечӗкне шурӑ мечӗкпе юнашар вырнаҫтарма тӑрӑшмалла. Ҫав вӑхӑтрах тепӗр командӑн мечӗкне ун ҫумӗнчен чышса ямалла. Бочча вӑййин йӗрки пуриншӗн те ансат та ӑнланмалла. Ҫавӑнпа та ӑна ачасем те, аслӑ ҫултисем те, сыввисем те, сусӑрсем те выляма пултараҫҫӗ. Пӗр тан майсем кубока та кирек кам хутшӑнма пултарать. Айккинчен пӑхас пулсассӑн игра шутланать простой игра пек кӑна. Ну, ку вот фактически сравниться тӑвать пӑр ҫинче выляҫҫӗ кӳрлӗк те пӗр ҫавӑн пекех. Кунта пирӗн нумай пуҫтарӑннӑ. Ну, юлташсем тетӗм. Ну, паянхи кун вӗсем соперниксем шутланаҫ. Ытти вот соревновани пӗтнӗ хыҫҫӑнах эпир уже юлташсем ӗнтӗ пурне паллатпӑр. Шӑмшака тӗрӗс хускатма хӑнӑхтарать, алӑсене ҫурӑма ӗҫлеттерет, куҫ ҫивӗчлӗхне ӳстерет, кӑмӑла ҫӗклет, ушкӑнпа хутшӑнма вӗрентет. Ансат вӑйӑ витӗмӗ ҫав тери паха. Боччӑна пӗрре вылякансем унпа ӗмӗрлӗхех туслашаҫҫӗ-мӗн. Денис Архиповшӑн та ку тахҫанах киленӗҫ пулса тӑнӑ. Пӗчӗккӗллӗнех вӑл тупӑпа тӗллеме юрататчӗ мечӗкпе. Ҫавӑнтан вара шкула вырнаҫсан ӗнтӗ эпир тытӑнтӑмӑр унпа выляма. Эпир боччӑпа кӑҫта кӑна ҫитмен пуль, Нижнине те кайнӑ, Йошкар-Олана та кайнӑ, Татарстана та кайнӑ. Ку вӑйӑ ачасене уҫҫарать. Пӗр-пӗринпе вӗсем тӗл пулса пӗр-пӗринпе калаҫаҫҫӗ. Кӑҫта айккинче хуласенче курнӑ юлташӗсемпе пӗрле вӑхӑта ирттереҫҫӗ. Кирек мӗнле ӑмӑртури пекех ҫӗнтерӳҫӗсене медальсемпе тата кубоксемпе чыслӗҫ. Анчах вӑййа хутшӑнакансен шучӗпе пӗрле пуҫтарӑнма май туса пани вӗсемшӗн пӗлтерӗшлӗрех. Паян сусӑрсен кунӗнче вӗсемшӗн ҫакӑ питӗ паха пулнине аса илтересшӗн те. Ӑмӑртусене ҫеҫ мар, куллен спортзала тухса ҫӳреме май туса парасса, бочча выляма лапамсем йӗркелессе шанаҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов.